Ka m bɔri ni n chɛ ka a baŋ n nyɛla bundaan karili ya ŋɔ zaa ha. Bɛ ni yɛn Shɛli ŋɔ, ninkurigu ŋun bi mi ni guli be o noli ni ku baŋ li n-nyɛ ninkura ni daa be biɛhigu ni shɛm. Ka Naawuni daa larigi Mister Ibu bɛ ni, o daa zalila o zaligu ni nir ŋun ba buŋa, o ku tooi wuhi ni o ku wum buŋ bimfom nyom o ni daa gbibi o ninkur tab ŋɔ shɛm m-bala. O yidaampaɣiba salam aleikum. Aleikum salamu. Yaha ka a so dunoli ti zali maa kpahiri mi ka o yina ni. Lala n-kuli nyɛli. Yaha a baɣiya hali ka dunoli ti ŋmɛra. Tini n-ti daa gari a duɣu, bɔ ka a mi niŋdi ŋɔ? A nya ʒili zuɣu, a wahi ka di ira bara wa. Bunsi ka di daa gbaai. A nyɛya Nasa paɣa o nyola kpaligu, a dam mi paɣa o nyo zilimbo, man paɣa mi o mihimi. Hip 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 hip. Ka hal o yi zal o zaligu ka so yiɣisi li, o ni dahindi lan yiŋa. Tɔ ma yaa lan mi yi pun kab a daangbee, a ʒimi ni lala ka a di pun bɔri li. Sinii shɛli din tu ni a ti zaɣi m-bala. Ayɛɛi zaɣisi! Walijina vambali baaji marimari. A di bolila a kufu yuli da kani, waɣira kpa taba da kani. Naa zo buɣim nyiri ku be yoma ni yɛn zaŋ li ka di nyɛligi n-tam li ka a nyɛli. No open him up, he waste my time. I am who I am, so me still keep shine. Yɛm sheegi zuŋɔ m bɔri mi ni a understand. Bɔ ka n niŋ? Ban kuli ʒiya ŋɔ ka n yi dan ti laɣim. Today you will see. Abewa, Abewa yɛlima na Naawuni. Wallahi. Ŋuni ka ti shɛ shɛm maa? O daa nyɛro. Nasa, chɛ ti karo. O libisi gbuna maa. Are you stupid? Soojanim kanna. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔli maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili Gate 2 sambani maa ni. Haji Juma m-be Ataya Bay.